Is a fine good morning vek ule ni thar dom tak min petu lel pa chu fakin omro se tukina thu thiang lim kan ngai tha ho tur chu RORELTUTE bung som pathum bung som pali le bung som pangana ane RORELTUTE bung som pathum samsona pian tho tin Israel tha te chuan lel pa mit mu in thil swal an lo ti le ta a ti chuan lel pan Philistia ho ku ta kum somli a om tira tin zora khwa a dan nam mi pakhat oma aming chu manowa ani a anupui chu achinga naw reng apai ngai lawa tin chu me chene na chuan lel pa wan tir ko aron in lara ane na chuan ngai te khai ichinga naw reng ila pai ngai lawa nema sela irainga fapa ishinga chuti chuan film khu ro khai wain le zu reng in su la e thiang lo thil reng po e hau su angche ngai te irainga fapa ishing do si a alua chuan bakme na reng roi ani lawang no pangchu chula a omlai chengin pathian ta na Nazareth mi ani don si a ani chuan Israel ho te hi Philistia mi te ko ta chu a chan chuak chanang ati a chuti chuan me chha chuan a pasal hne na pathian mi pakhat ka hne na alo kala a mel chu vantir ko mel ang chi bai om takani khoilam mi nge ani ka zot leilawa ani chuan a ming mishil bok lawa ama ero chu ka hne na ngai te irai anga fapa ishingang chuti chuan wain le zu reng in su la e thiang lo thil reng po e hau su angche no pang chu chula a omlaya changa a thi thlengin pathian ta na Nazareth mi ani don sia ati a ti in asaya chuti chuan manowa chuan lelpa hne na angen chiama a hne na olel pa khongai takin pathian mi iron tirakha kan hne na local le sela no panglo piang tur chu engtin nge kan ti ang mi hanzir ti ro se ati a tin pathiani manowa thu sei chu alo ngai tha a tin me chha chu phula a chutlain a hne na pathian wantir ko chu alo kal le a apasal manowa ro chu a hne na om ve lawa tin me chha chu man mo takin atlanta thuaya apasal chu awashila a hne na ngai te mania ka hne na local kha ka hne na aron in lar le ta e ati a ti chuan manowa chu athawa anupui chu azuya chumi hnen chu awathenga a hne na nangma hi emni me chhe na thu sei tu chu ati a tin ani chuan ni e ati a ti manowa chuan I thu ang zel chuan lo thleng ro se no pang om dan tur chu engtin nge ni anga enge ni a tho tur chu ni angle ati a tin lal pa wan tir ko chuan manowa hne na me chhe na ka sei song khangai to chamei ro se grab shemi reng chu a e tur ani lawa wain le zu reng a in tur ani lo e thiang lo thil reng po a e tur ani lo thu ka pek tak zong khawong charo se ati a tin manowan lelpa vantir ko hne na chuan khongai takin kan chelang chia kelno kan hanbua se sakri angche ati a tin lelpa vantir ko cha manowa hne na michel mala icho zong ke e lawang halral thil hlan tura bua se ini ero chuan lelpa hne na ihlan turani ati a manowa chuan ani chu lelpa vantir ko ani ti ashasi lawa tin manowan lelpa vantir ko hne na chuan tunge iming ithu sei ange alo thlen huna kan chol moi theina tur che in ati a tin lelpa vantir ko chuan an hena enga tinge ka hming mi zo soimi ani hleinem ati a chuti chuan manowa chuan kelno chu ei tur thil hlan nen avala a lungpui chunga chuan lelpa hne na a hlala tin vantir ko chuan manowa le anupuin an thlir reng lai chuan thilmak tak ati ta a mai chama changa me al chu vanlama a chho lai chuan lelpa vantir ko chu mai chama me ala chuan a chho tamaya manowa le anupuin chu thil an hmu chuan leya an bok khup ta dera ama ero chu lelpa vantir ko chu manowa le anupui hne na chuan aron in lar le talo ti chuan manowa chuan lelpa vantir ko ani ti asheta a ti manowa chuan hne na pathian kan hmu ta ka wang hian kan thinge yang ati a nema sela anupui chuan hne na lelpan min ti hlumatum te chuan halral thilhlan le eitur thilhlan kan hlan te kha achang du hleina heng ang zong te po hi min entir lawanga heng ang thil te po hi tun chuma min shil hek lawang ati a tin mei chha chuan fapa chu ashing ta a aminga samsona an sa a tin no sen chu alo seliana lalpan mal asoma tin zora le estawal linkara mahane dan muna chuan lalpa tharawin aron khoi chan ta a RORELTUTE bung som pali samsona le timna khonula tin samsona chu timna khwa chuan azukala timna khwa chuan Philistia ho fanu te zinga mi me che pakhat thi azukmu a tin alo hon chole chuan anu le apa chu ashila timna khwa a Philistia ho fanu te zinga mi me che pakhat ka hmu a kanupuya mine sakro ati a ti chuan anu le apa chuan anhena iunaw te fanu te zinga emo
kan chi te zong zinga hian emo hmeichhia anom ho lovem ni le Philistia ho sertan lo te zinga nupui tur izuk zon tak mai anti a tin Samson a chuan apa hena mine sak mai ro ka du masin mole atia nima sila anule apa chuan chu chu lalpa ti ani ti an shelawa Philistia ho chunga remchang asong ani sia chuti lai chuan Philistia ho te chuan Israel ho te chunga ro an rela chuti chuan Samson a chu anule apa nen timna khwa chuan an zukala timna khwa a grep mun hi an zutlinga tin ngai te sakei bakne wang lai hian alo room kuma tin lalpa tharau chu achunga na satakin alo thlenga ti chuan kel no po som ang main apot som tamaya engma akeng silawa nima sela athil ti chu anule apa ashil lo tina zukkala mechia chu akoma Samson chana du hle maya tin nakin dewa chuan zukne tumin akal le a sakei bakne ruang chu en tumin avapenga tin ngai te sakei bakne taksa a chuan khwai hi alo om murmura azu po alo oma chu ala a akal le ta a akal pa ina ezela tin anu le pa hnen chu han thlenga apeve a anni po chuan an eya ama ero chu khoizu chu sakei bakne taksa mi alak ani ti engma ashil lawa tin apa chu me chene na chuan a zukala tin chu ta chuan Samson an ruai a chea chu tamwal te ti dana ni renga tin heti hi ani a ama an mu vele a hnen om ve turin chian somthum an shwaya tin Samson an hena tuna han thukhir ka zot te ang chole ruai cheni ni sari chunga mishil fia theya insha chwa the chuan pon zai sin sil somthum le in thak na pon somthum ka pe ang chu ama ero chu mishil fia thelo chuan pon zai sin sil somthum le in thak na pon somthum mi peturani atia tin an ni chuan a hena I thukhir chu han sei te le kan lo ngai thange an tia tin ani chuan an hena eitu ta eitur lo chhuaka chaktaka ta thil thum tak lo chhuak ti hi atia tin ni thum chungin chu thukhir chu an shilfia thei da lawa ti chuan heti hi ania ani sari ni chuan Samson anu pui hena ipasal hi he thukhir hi mi shilfia turin thlemro chu ti lo chuan nangle ipa chung te hi kan hal don ani min ti kon ko turin ani mo min som ani lom ni an tia ti chuan Samson anu pui chu ama a achapa milo mangai lavin mi hwa alo ni zokhile kachi ti holem thukhir izota keizok mi shilfia ve silawa atia tin ani chuan an hena ngaite kanule kapa po ka shilawa nang ka shilang chemo atia tin an roi che ni sari chung zong chuan ama achap maya tin heti hi ania ani sari ni chuan angen tlut awangin ashil ta nge a ti chuan ani chuan a thukhir chu achi te hau ashil ve ta a tin ani sari ni tlak ma in chumi khwami te chuan a hena khoizu aya thum zok enge ni le tin sakei baknei aya chak zok enge ni le anti a tin ani chuan an hena ka bong la hian leilet su ula chuan ka thukhir hi in she chuak hau lawang le ati a tin lalpa tharau chu achunga na satakin alo thlenga tin askelan khwa a azuk kala mi somthum athata an thuam a hli saka in thlak na puan te chu thukhir shilfia tu te chu apeta a ti chuan a thinarim te em maya apa in lama a chauta a nima sela Samson anu pui chu chiana ta na aman a chiana kha an lo peta maya RORELTUTE bung som panga nima sele heti hi ania anakin dewa chuan bu seng hun lai hian Samson a chuan kelno kingin anupui avakana pindan chunga son kanupui hena kavalu done atia nima sela apa in alu alo phal talawa tinapa chuan ama hi I hohle emokati a chuwangin ichian kalo peta ani anaw hi ama ain a mela chazok ani lom ni a aya khongai tekin neizok mai ro khai atia tin Samson chuan an hena tun chum chu Philistia ho te poi khoi ma ila dem ka kai lawang atia chuti chuan Samson chuan si hal zathum avamana meicher ala a an meile mei chu azoma an mei inkara chuan meicher chu ada chewa tin meicher te chu a han hal vele chuan Philistia ho bu ding zinga chuan atan lu tir chiama bu phalle bu la ding te chu olive munten lam akang ta feka chuti chuan Philistia ho te chuan tu ti nge monile antia tin an ni chuan timna kho ami mak pa Samsonati ani anupui achu saka achampa kha ane tirwangin antia tin Philistia ho te chuan an pa fa in an han hal hlumta a tin Samson chuan an hena hetianga inti chuan inchunga phuba kalave photanga chumi zwa chuan ka ti to lawang atia ti chuana beivaka athat chiama tina chukthla a etam lungpui ke kara a omta a Samson an Philistia mi te ahne chuti chuan Philistia ho chu an han chawa Judai rama chuan an han inkula lehi hmuna an inzar chiama tin Judai rama mi te chuan
engti zia nge min beitura in local mai anti a tin anni chuan samsona phuara kanchunga ati angboka achunga ti ve turin kan local ani anti a chuti chuan judai ramami mi sang thum chu etam lungpui ke kara chuan anzukala samsona hena philistia ho hi kanchunga rorel tu te anni ti ishenange engti zia hetianga kanchunga thilron ti tamai nge ini le anti a tin ani chuan an hena kachunga anti angbokin anchunga kative ta ni ati a tin anni chuan an hena nangma hi phuara philistia ho ko ta peturin kan lo chukani anti a tin samsona chuan an hena nangni chuan mi tilum lo turin kan hena chia chamro o ati a tin anni chuan an hena tilum lave ama ero chu kan phuar ta tangchia an kuta kan pedon che ni tha song kan thathau lawang che ti in an soya ti chuan shuizen thar pahni in an phuara lungpuya ta chu an shwai chhota a lehi hmuna lo thlen chuan philistia hovin an lo hmuaka an lo au dur dura tin lalpa tharau chu achunga na satakin alo thlenga ti chuan aban phuarna shuizen chu zizazai kang chat angmai alo ni ta a phuarna te chu akurata atlata top maya tin sabeng tung khaberu tharlam hi ahmu a han bana ala a chu chuan mi sang khat awahluma tin samsona chuan sabeng tung khaberu in ka tiang pong ther thur mai le sabeng tung khaberu in mi sang khat ka wahlume ati a tin heti hi ani a thu a seizo vele chuan a khaberu ken chu apai ta a tin chu mun chu ramat lehi an lo ti ta a tin atui lo halte em maya lalpa a awa nangin ichia hlo ku thi mangin ro pui tekin milo chan chuak ta a tuna hian tui halin ka thi mai donin sertan lo ho ku ta hian ka tlulut mai donim ni angle ati a ti chuan pathianin lehi hmuna khwal khurum chu a han tikhi chat ta phuk ka tin tui alo chik chuak ta a chu a han in vele areru alo chakle ta a alo har ta huaya chuti chuan chumi hminga chuan en hakore ante ta a tun thlengin lehi hmuna chuan alo omrenga ti chuan philistia ho hun lai chuan israel te chunga kumsom ni ro arelani lalpana thuthianglim kan zata malmin som sak cheu sela voini lengin lalpa tharau thianglim chuan vengin ompui cheu cheu ro se